Mwaramutse canke mwiriwe aho muherereye hose. Twe turi hano kuri Kibonobono Media. Karibu cane mubane natwe mu kiganiro c'iminota mikeya tugira tumarane hano. Twagira ibibako ryo kugendana na CEO, hari ibibazo bimwe bimwe tugira tumubaze. Kaze cane, turabakiriye. Ego, murakoze cyane, turabashimiye. Ni iteka kandi kwisanga kuri Kibonobono Media TV yashizweho n'abanywanyi canke n'abarimyi b'Ikibonobono. Rero no munsi turi hano, ya murabona aho turi, ni mu ntumbero kumbure yo kugira ngo ngira ngo twereke abanywanyi, abanyamitahe, abakunzi bacu, tubereke uburyo bwabo iyo twabujanye. Tubereke uburyo bwabo iyo twabujanye. Nuko rero turi hano twiteze kwishura ku bibazo vyanyu. Yego, hano turi mu Cankuzo, mu ntara ya Cankuzo, mu murima wa mbere twarimiyemwo. Twaje kuraba ubuzima bw'ikibonobono twarimye aho bugeze, uko vyifashe, hanyuma turabe n'igikenewe, kumbure twereke n'abatanze imitahe ingene bimeze, hanyuma nimba arico tubasaba tukibasabe. Na cane cane nari nashimye gushika hano kubera ko bwa mbere naheruka ngaha mbona hakenewe ko dushiramwo agafumbire. Rero narinje kuraba ndabe uko bimeze. Naha rero nshitse ngaha nca mbona ibindi bikenewe, ariko kandi ico gihe nari navuze yuko nkeneye yuko turonka n'amazi muri uno murima. Rero bari bambwiye yuko amazi ahari, narinje no kuraba yuko ayo mazi yagize gute, yabonetse. Ikindi, hariho abakunzi bacu bari barashize imitahe muri baka microfinance, twarabibasubije, mugabo baca bongera kandi bayigarukana mu burimyi. Iyo mitahe rero igiye kuca yongera kudufasha vy'umwihariko kongerako ayandi mahegitari harya hari ishamba. Aha rero narinje no ngaha kugira ngo rero ce tuvugana na bene rirya shamba kugira ngo ce turyongerako ngaha ngo umurima uteye igomwe, hanyuma mugabo kandi hariho no kwereka abatanze amahera yabo iyo twayajanye ko hari ngaha. Ego. Ego, murakoze cyane. Turabona ko mu mirima hariho ibimeze neza, byaronse kumbure ngira ngo ifumbire imeze neza. Twari twifuza rero ko imirima yindi tubona aho bitameze neza, usanga umenga birafise akantu k'akajone, ko byogira ifumbire kugira ngo navyo nyene bikomeze gutotahara. Sinzi ko hari ico twosaba bene wacu b'aba diaspora hariya kugira ngo bagire ico badufashije. Aba diaspora bonyene, kubera hariho si aba diaspora bonyene, umugambi harimo n'abanyacankuzo. N'urya mutamerega ari harya yambaye ishapo, urya n'umunywanyi wacu, ahubwo nawe nyene akwiye kugira ico afashije. Uyu mugambi si uw'aba diaspora bonyene gusa, turabashimira kuba baradushigikiye, kandi iyo batadushigikira ntituba tugeze ngaha. Vya bindi mbere bakunda kuba babwira amakenga, baravuze ngo turase amakenga ngo ku Barundi, ngo Abarundi ngo ni benshi twagerageje gukorana, ngo abo ngo twagiye ngo turizera, ngo n'aba escroc claire. None ubona ari ivyo, ubona ari n'aba escroc? Burimwo vraiment. Bashingira nahe babwire ivyo nta wabonye. Escroc burimwo, imirima twishikiye mu Cankuzo mu bisanzwe. Umurima tubona ko je mbona bimeze neza. Vy'ukuri, n'ivyo vy'akajone turasigura, nosigura ico vyavuyeko. Ikintu ca mbere vyavuyeko, aho hantu urabona ntihari bwigere harimwa. Uko rero ukuntu hatari bwigere harimwa, rero hasi raba ingene hameze, ntubona harya rirya shamba burya rero hari hameze bamaze kurya. igihe kinini cane bataharima. Ahantu rero hari haheze igihe kinini bataharima, hama kandi n'uburyo bwari buke, kuko iyo tukagira uburyo twari kuba twabanje gufata inosi tukayivura mbere yo gutera. Imbere yo gutera, tukayishiramwo ishwagara, tukayi gira Intabire neza, ikwiye. tukayironka ifumbire ikwiye, ariko. Vyari ibintu vya bindi abantu basa amakenga yo turime tubereke basi, urumva, dutere. Byari ibintu vyo gukora natwe tutari imitima idatekanye, kubera hari ico kintu co kwibaza ati: "Ah, baratwivye amahera yacu iki, yo reka ntaco dupfe gutanga." Umva, twaciye twihuta gukora ibintu Kugira mu ngo buryo nyene budateguye. Twerekane ko turakora. Twerekane ko turiko turakora. Hama mugabo kandi no mu mbuto vy'ukuri hari izo wasanga vy'ukuri zaracitse imitwe. Ugasanga rero barateye, bice bisaba yuko habaho kubibura. Ca kibazo ca mu pasoni w'Igitega yashikiriza byacitse imitwe. Ehe, uribuka ko yavuze ngo vyoba vyiza ngo muze murazitora. Turazirobanura. Naco ndamubwira ati: "Nawe uri umunywanyi, uzoza uraza nawe Abe ari udufashe uzirobanure. Uzirobanure nawe nturi umunywanyi." Bwana namusiguriye ico bivako, kubera umva imbuto tuzikura ku muntu umwe, ni nko kumwinginga. Urumva, ikintu gifise umuntu umwe ugura ugomba. Rero hari nko muri iyo nzira ya gura ugomba. Hama mugabo kandi vyaciye bisaba ko tubibura. Hageze rero kubibura, vyaciye kandi bihurirana na ca gihe co mu kubezi. Uruzuba ruca ruraka. None ikibonobono ngaha kirigwanako, ara nk'ikibonobono co ngaha, raba ingene gitagase. Aha ntituragipompaga na rimwe. Hama kandi ntubona nk'ibi biri ngaha, hariho ibidafise ifumbire. Ivyo bambwiye burya ba mama bakurikirana iyi mirima, bambwiye yuko areka fumbire twari twaronse, ifumbire iragoye. Twari twaronse, bambwiye ko iri hariya, urabona ko ari kure cane muri iriya mirima, kandi ntuze kamera yacu niyoshikayo. Ahubwo bamwe baduterera kuri Kibonobono Media, bazane baduhe turonke akadrone. Mudutere inkunga. Adutere inkunga turonke akadrone, ariko si urumva nibo bitera inkunga, bashiremo imitahe. Nk'ubu twongereze Kibono Media ibikomeye byose, nk'akadrone nk'akaca kaguruka Kaba kakabereka kageze hariya hariya, hose, bakaca babona hano hantu n'ingene hangana. Ubwo urabona aha vraiment nawe uvuga ngo urafise zoom kugira ngo zoominge ushikane hariya hantu ni kure. Ni kure Ya, cane. hanyuma rero ukaca usanga rero bibaye ngombwa ko babibura. Kubibura rero vyaciye bihurirana akavura gakeya, ico kimwe n'umukubezi. Hama rero kandi ntitwashobora kubagara ngo dushiremwo agafumbire nubwo tuba Agafumbire. twakaronse, kubera izuba ryoca ribibabura. Aha rero ico twaciye dukora, twaciye tugerageza kurondera ingene nyene tuba turareka uko. Mugabo nk'ubu akavura kasubiye karagwa, amazi bambwiye yashitse hajya aye. Aha rero icihutirwa kiba gikomeye gose ni kuca tunyaragasa bakabagara hama babagare, bace babagaza ifumbire. ifumbire, hama kandi tuce twongera tuvomere no murima wacu. Yego cane, murakoze. Hari ikindi kibazo n'ubise abenegihugu bafise ku kijanye n'ikibonobono ngo gitukura, ngo ko tutarimye igitukura, ngo twabikuye kuki? Igitukura? Yego. Igitukura gute? Ikibonobono gitukura. Ikibonobono gitukura? Yego. Ah, oya, twe twakunze iki kubera iki ni iki iye naco kirafise isoko, kirafise isoko. Nabonye ko isoko gitanga mpuzamakungu. n'amavuta ameze neza. None we ntumaze iminsi hariya mu ruganda guhingura? Yego. Iki rero kiravamwo amavuta menshi, yego, kw'isoko mpuzamakungu kirakenewe. Twe twahisemwo iki. Ico kindi gitukura kirahari, mugabo tukibonye imbere yuko tugitera bica bisaba yuko tumanza kukigirira ubushakashatsi, turabe ko ya mavuta avamwo. Avamwo. Sawa, murakoze cyane. Reka tubashimire mwari mwaduteye iteka kuri Kibonobono Media. Murakoze cyane. Babona ikibereye ba Mudutere inkunga, mwitere inkunga. Na cane cane ibi ni vyabo. Ibi ni vyabo. Kugira ngo dutere tuja imbere. Mugabo kandi babone yuko hariya muri rwa ruganda rwacu umwimbu tuzoronka aha ni ukuri ni mwinshi. Ibi biti ni vyinshi, ibiti ni vyinshi, kandi iye cama kirama ibintu vyinshi. Rero ibi biti ni vyinshi, nibaza yuko aha tukongerako kuri ya mahera baheruka kuduha, tukongerako zirya zindi hegitari, tukavomera, je ndizera neza yuko bizokunda, bizotanga bizogenda umwimbu neza. mwiza cane. Yego. Yego, mutwemere rero tubashimire muri kano kanya tumaranye. Murakoze cyane. Namwe ndabashimiye.